niimoodi sportlaskarjääri jooksul on teil kogu aeg olnud selge ülevaade, mis tablette te sööte, mis vitamiine võtete, mis süstedele tehakse? Jah, kindlasti. See ülevaade on olnud ja need on kõik nagu lubatud asjad, mida me oleme kasutanud ja et sealt ei tohiks nagu küll mingit probleemi olla. Andrus Veerpalus, see mitteuskujad, on öelnud kogu aeg, et vaidlustatakse ju testi seda, et kas see test on pädev, mitte seda, et kas on tarvitatud dopingut või mitte, kuidas nendele vastate? No, eks iga üks sai nagu ise mõelda ja olla, mis ta nagu tahtis, ega mina ei saa nagu kellegile nagu neid mõtteid päeva panna. Ja Rahvusringhäälingu Tartu stuudios on meil nüüd ka otse-eetris suusatreener Mati Alaver. Tere õhtust teile! Tervist! No kas see kohtuotsus, kuidas teie seda hindate, on see nüüd täpselt see, mida te eeldasite, ootasite? No me olime valmis mõlemaks otsuseks. Me andsime endale aru, et vastas on siiski kaks mõjuvõimsat maailmaorganisatsiooni. No isenesest kolmeaastane võistluskeel on tühistatud, see on suur võit, aga samal ajal on selles otsuses ka, nagu ta öelda, teisi tahke. Siin viidatakse märkidele, et siiski kehavälist kasvuhormooni on kasutatud. Kuidas see võis sattuda Andrus Veerpalu organismi? Vaadake, ilu on vaataja silmades. Ja te praegu tsiteerite küll hüpoteese. Me peame jääma faktoloogia tasemele. Ja fakt on see, et Andrus Veerpalu on kassi poolt õigeks mõistetud. No samal ajal, kui faktoloogiast rääkida, siis kohtuotsus ütleb mustvalgelt, et mitmed faktorid viitavad sellele, et Andrus Veerpalu on kasutanud kehavälist kasvuhormooni. Millega sa seletate seda? Mul on seda raske seletada, aga me võime tuua siin paralleeli Alberto Contadori looga. Ja nii mahukate kohtuvaidluste puhul kas käitub reeglina nii, et ta võimaldab ka vaadal ja rahvusvahelisel alaliidul säilitada oma näo. Ehk viitab võimalustele ja Contadori puhul kolmele, neljale eri võimalusele, kuidas keelatud aine võis ta organismi sattuda, aga on üks põhimõtteline erinevus. Mäletatavasti Alberto Contador mõistetigi süüdi, sai kaheaastase võistluskeelu, Andrus Veerpalu mõisteti õigeks. No milline see võimalus siiski, kui nüüd seda võrdlus kasutada, Andrus Veerpalu puhul võib olla, kuidas aine on sattunud sinna, kuhu ta poleks pidanud sattumeks siis sportlase organismi? Vaadake, see test ei määra kehaomase või mitte kehaomase aine leidumist organismis. See on kaudne test. Seepärast ka see väide on hüpoteetiline. No isenesest selle kohtuprotsessi nagu teravik oligi, siis ma saan aru suunatud sellele, et testimise meetodid või selle testi nagu sisu ei ole adekvaatne, et hinnata keelatud ainete tarvitamist. Testi sisu on võib-olla isegi õige, aga küll aga piirväärtused. Ehk küsimus sellest, et millised need numbrilised väärtused peaksid olema, mille puhul saab kindlalt väita, et tegu on kasvuhormooni kasutamisega. Täna selle otsusega ju kas tunnistab, et kasutusel olnud piirväärtused tuleb ümber vaadata ja Andrus Veerpalu õigeks mõista. No teid ei häiri see, et on õhku praegu ikkagi jäänud nagu selle otsuse nii-öelda see teine tahk või teine pool? Mind on elus paljud asjad häirind ja isegi kui tänases otsuses mingi asi häirib, siis kokkuvõttes ma olen selle otsusega väga rahul ja nii Andrus kui Eesti Suusaliit saavad uues olukorras eluga edasi minna. No Sandor Liive viimane küsimus on öelnud, et näeks teid hea meelega jällegi suusakoondise peatreenerina. Kas te lähete? Me saame lähiajal Sandor Liivega kokku ja arutame seda küsimust. Aga kindlalt ei te praegu jutle?
Ei, ma ei ütle, ei, ei, tega jääb. Suur aitäh, Mati Alaver.